aku katokkan dulu. Oke, ini penduduk pertama. Apa yang kami coba lihat? Jadi apa cerita nih Bang? Kopi sana. Insya Allah. Kopi sana. Jumpa sama. LPPB! LPPB! Walaupun panas, kami tetap Oke. Kami mau rumah saja. Kami mau tahu, aku mau tahu nih apa tujuan kamu nih ya sekarang nih? Oke, tujuan Boleh. kami adalah untuk berdialog dengan Datuk Masyong. Dari tahun lepas kami tunggu pihak LPBB untuk berdialog dengan penghuni, tetapi sampai sekarang tiada. Tiada berdialog, tiada apa-apa perkembangan. Tiada respon dari lembaga perumahan nih untuk berdialog? Tiada respon sampai sekarang. Jadi inilah cara kami. Kami mau buat demonstrasi secara aman supaya mereka dengar keluh hati kami. Selama ni diorang tidak mau berjumpa dengan kami pun tidak tahu kenapa. So ini sejak cara kami untuk mendapat perhatian dari pihak LPBB dan juga kerajaan. Tolonglah bantu kami dengar keluh hati kami. Oke, terima kasih. Oke, Tuan Indro ada apa-apa mau cakap? Kami berharap, kami pun sedang berjemur sekarang. Kita berharap pihak LBP, terutama sekali kita punya pengurusi ahli lembaga Datuk Masyong Bana dapat mengadakan satu sesi dialog lah dengan penduduk di rumah bangsa. Oh, sekarang mau minta dari penduduk mau berdialog dengan Masyong Bana. Sebab kita masing-masing masih lagi dalam kekeliruan. Dalam keadaan pandemik ini kami langsung tidak ada kira dialog, kira wakil dari pihak LBP untuk menjelaskan kepada kami apa perancangan mereka. Apa perancangan mereka. Di mana dia akan menempatkan kita 315 penghuni di sini. Kita tidak tahu. Selama ini. Jadi kita mintalah kalau boleh untuk pihak LBP adakan sesi berdialog dengan secepat mungkin lah. Semua LPBB! Dialog dengan kami! LPBB! LPBB! Luar! Oke, Tuan Samad, Jangan takut, Bang. ada apa-apa mau cakap? Saya mau ini rumah bangsa punya penghuni dibela, tidak boleh pergi antar kami jauh-jauh macam itu ayam. Jadi kalau boleh dekat-dekat pergi antar tempat kami di dekat kawasan KK. So kami sudah biasa hidup di sini. Tidak boleh hidup sudah yang di sana hutan-hutan dorang antar. Kami bukan tidak mau mau pindah. Tapi kami akun mau pindah. Ini pun bukan rumah kami, bikin malu aja kami begini ini. Tapi itu hak LPBB membela rakyat yang di Putih sekarang ini yang teraniaya oleh diorang hantar aja begitu. Itu saja saya minta sama diorang nih. Tapi diorang tembirang tidak mau tidak mau jumpa kami. Hei, tembirang betul. Next ada apa mau cakap? Kepada pihak LPBB, kami bukannya mau membuat rusuhan ataupun mau membuat demo untuk kamu, tapi kami meminta secaranya hak kami yang kami ni penyewa, kami sedap juga kami penyewa, tapi bukan macam haiwan yang dihalau begitu saja disuruh keluar tanpa ada bilang orang keterangan yang pasti dari dorang. Betul kan? Betul. Kita sedangkan mau rumah yang orang terbakar pun ada kena bagi ganti kan? Iya, betul. Takkan kami yang penduduk di sini yang orang tempatan tidak apa-apa. Betul. Kan? Kalau boleh bagi kami penempatan yang baru. Iya. Area KK bukan ujung dunia. Bang, ada apa-apa? Untuk makluman, apabila pihak LPPB buat keadaan begini terus menghalau dengan cara begini, sepatutnya LPPB ambil perhatian. Apabila kita dipindahkan, sepatutnya kita ada tempat yang dihaskan, bukan seperti dianak tirikan oleh seperti sekarang nih. Jadi diharap pihak LPPB bagilah ruang dan bagilah tempat untuk yang tinggal di rumah pangsa Tanjung Aro. Terima kasih. Aunty, ada mau cakap? Tidak? Siapa lagi? Inilah tempat tuh.
diarahkan pindah, tapi ikut step by step lah. Tapi kebanyakan banyak dia bantah sebab jauh dari kesekolahan lah budak-budak banyak sekolah sini Tanjung Aru. Oke, Encik Sul, ada apa? Kami mengharapkanlah ada perubahan dan tindakan daripada LPPB lah untuk kami dapatkan tempat penempatan yang baru lah. Kami bersama-sama tidak memikirkan tempat yang lain yang jauh yang menyusahkan dengan pendapatan sekarang, kos cara hidup yang tinggi, dan gaji yang sekarang pun paling rendah pun paling tinggi pun 1.200. Dan dengan apa yang kami buat ini, semua ini ada dapat dipandang lah. Jadi apa harapan yang pada hari ini ada satu perubahan lah yang impak dari LPPB agar LPPB lebih memandang lah masalah-masalah kami dari luar paksa ini. Oke, mantap. Belum. Tuan, kita sudah sini. Sudah panas nih. Turun. Panas. Kami mau jumpa. Cakap lo. Angkel ada apa-apa mau cakap? Tidak. Oke, keluar sini. Tuan Joklen, ada apa-apa mau sampaikan pada pihak LPPB? Ya, kita mau LPPB mau LPPB untuk berdialog dengan kita. Oke. Tampaknya Tuan PPM Tuan Rizwan ada sini. Oke. Tuan Rizwan, ada apa-apa boleh sampaikan kepada penduduk bagi semangat sedikit? InsyaAllah di pihak UPPM kita akan bersama dengan rakyat-rakyat yang di sini, yang ada di sini, penghuni-penghuni rumah pangsa, untuk kita sama-sama mencari jalan penyelesaian yang terbaik bagi pihak kerajaan, bagi juga pihak penghuni. Saya sudah juga telah memberi penjelasan kepada penghuni-penghuni hasil perjumpaan saya dengan pihak LPPB pada 6 hari bulan yang lepas. Jadi kita minta pihak LPPB mendengar keluhan-keluhan dan juga cadangan-cadangan yang telah diutarakan oleh pihak UPPM sewaktu perjumpaan. Jadi pada hari ini kita dimaklumkan bahwa Datuk Pengurusi LPPB yaitu Datuk Masyung akan berada di sini untuk kalau mengikut atur cara itu mengucapkan selamat tinggal kepada 5 orang penghuni rumah pangsa yang akan berpindah. Namun ada agak kekeliruan sedikit tentang atur cara yang dikeluarkan. Untuk makluman, saya sendiri tidak menerima atur cara tersebut. Jadi pada hari ini, alhamdulillah, sekiranya Tuan Pengurusi, Datuk Pengurusi ada hadir, insyaallah saya akan coba suarakan apa keluhan-keluhan penghuni rumah pangsa yang ada di sini. Insyaallah. Kita sama yang penting jaga SOP, jaga keamanan, keadaan di sini. Saya yakin semua penghuni-penghuni rumah pangsa semuanya orang yang berdisiplin dan baik-baik semuanya. Kita tunggu kehadiran pihak LPPB dan saya akan coba suarakan keluhan-keluhan. Oke, untuk pengurusi JKDB ada apa-apa? Boleh share sedikit dengan penduduk? Apa yang disuarakan oleh UPPM sama aja. Oke, Tuan. Yes, tidak apa-apa. Pasti sampai lu Pak sedikit. Selaku wakil JKDB. Ini wakil JKDB ya? Ya, JKDB. Kita harapkan ada satu penyelesaian yang berpihak win-win situation lah antara JKDB, antara pihak penghuni dan juga LPPB. Kita mengharapkan satu penyelesaian yang baik kan, dan kedua pihak pun dapat satu keputusan yang win-win situation lah. Dan saya harapkan juga kepada penghuni supaya jaga penjarakan kan. Ya, betul SOP mesti jaga nih. Itulah kan. Supaya kita tidak dimasukkan dalam mana-mana. Oke. Thank you. Oke, salam. Ya, ada apa-apa yang boleh dicakap saya sedikit? Saya belum makan lagi. Belum makan lagi? Ya.
Oke. Sama dari sisi perbincangan sedikit sini. Live nggak aja? Live. Astaga, wadah. Tak bisa. Masih ada. Saya paham Pak. Saya pun sudah berjumpa dengan minta tolong diam dulu. Minta tolong seluruh. Saya sudah berbincang dengan PPPB pada 6 hari bulan dan kita sudah mencapai satu, orang bilang bukan kata sepakat, tapi apa yang terbaik lah bagi kedua-dua pihak, bagi pihak kerajaan, bagi pihak rumah pangsa. Saya ini pun wakil kerajaan dan saya pun sendiri kena jalankan apa-apa dasar-dasar kerajaan. Tapi saya juga ada maklumkan pada puan pengurusi dalam masa yang sama sebagai wakil kerajaan, kami ini ahli politik dan kami yang menjaga kawasan di sini, jadi kami perlu juga tahu sentimen-sentimen penghuni-penghuni dan rakyat di sini. Jadi kami tidak mempersoalkan apa program hari ini, saya pun tidak mempersoalkan, cuma pertamanya memang secara informal. Tetapi kalau kita lihat balik tajuk atau cara itu seolah-olah menggambarkan keseluruhan penghuni rumah pangsa bersetuju perpindahan itu. Walaupun secara dasar, secara teknikalnya saya tahu di bawah itu ada penghuni-penghuni macam blok berapa itu kan ada 5 orang, oke lah. Tetapi ialah isu sudah sensitif selama beberapa bulan, ditambah lagi dengan caption yang begitu, mereka akan rasa lebih, you know, macam bukan marah lah, dia macam rasa kecewa, kecil hati, something like that lah. So dengan adanya Dato' Pengurusi pada hari ini, mereka mungkin mengambil juga kesempatan, sekiranya mereka boleh orang bilang bercakap ataupun meluahkan keluhan-keluhan doang. Sebab saya fikir memang pihak LPPB belum lagi mendapat maklum balas daripada setiap inci rumah selama 315 penghuni di sini. Kan, tapi itulah apa yang saya bincang dengan pihak LPPB, memang rata-rata penghuni tidak bersetuju kan. Tapi itu satu perkara. Perkara lain yang berkenaan dengan dalam hal ini saya tidak boleh menjawab ya atau tidak. Kenapa? Itu sebab saya berpendapat kenapa ada suasana begini hari ini. Sebab mereka tahu ada Datuk Pengurusi akan datang, jadi mereka mau mengambil peluang. Sebab seperti aduan-aduan sebelumnya yang saya terima, mereka cuma mau berjumpa, mau bersesi dialog, tetapi tidak ada peluang. Jadi dengan adanya program seperti ini yang Datuk Pengurusi ada sendiri dan pengurus besar ada, staf-staf LPPB ada, mungkin mereka mengambil kesempatan tersebut untuk coba meluahkan keluhan dan rasa hati mereka lah. Sebab itu hak dorang. Sebab untuk makluman puan lah, sebab rata-rata yang tinggal di sini ini semua yang ada yang beranak di sini, ada yang lahir di sini. Berapa generasi ada? Berapa generasi kan? Sudah ada yang tinggal. Saya pun lahir di sini. 35 tahun di sini. Sentimental value terhadap tempat ini ada. Tapi saya yakin, saya pun juga sudah maklumkan pada pihak PKDB saya, coba kawal keadaan. Saya pun minta kepada penghuni-penghuni kawal keadaan, karena orang bilang kalau kita buat provokasi seperti begini pun dia tidak akan kemana. Iya, betul. Kan? Jadi kita coba tenangkan keadaan. Saya minta penghuni-penghuni pun bertenang. Kita coba orang bilang atasi masalah ataupun setiap isu-isu ini dengan cara orang bilang yang terbaik lah kan. Pihak PDRM pun ada di sini, kita ucapkan terima kasih kepada pihak PDRM, Tuan Razmi OCS Balai Raya Balai Pengaruh ada berada bersama anggota beliau. Jadi kita harap semua keadaan terkawal hari ini, insyaallah. Nanti kalau ada apa-apa pertanyaan, nanti saya mungkin boleh mewakili pihak-pihak penghuni untuk utarakan. Program buat di sini kan? Juga lah, actually dia simbolik saja. Tapi apa? Ya agak panas kan di luar. Vario datang. Ya, Tuan Hasyim, ada apa-apa ucapan?
Yang boleh di-share kongsi-kongsi untuk penduduk sini. Begini, kita berharapkan pihak LPPB memberikan penerangan lah mengenai situasi kan. Ya. Pasal penduduk pun lama sudah mau jumpa nih, minta LPPB sesi berdialog. Tapi orang tidak mau. Okey. Sekurang-kurangnya LPPB mesti bersuara kan. Jadi hari ini harap orang ada di sini, kita minta bagi ruang lah, bagi penerangan, penjelasan kan. Ya. Pasal ini rumah pangsa ini yang tinggal di sini pun kebanyakan warga tempatan lah, yang sudah pernah cucu di sini kan. Betul. Kan. Jadi harap hari ini ada penyelesaian lah. Insya Allah kan. Kita pun mau yang terbaik. Ya. Oke. Nampaknya Ifari sudah ada di sana. Jadi Tuan Sean, ada apa-apa mau cakap? Cakaplah, kasih semangat lu. Kita harap pihak perumahan boleh bagi satu jawaban atau solusi yang bagus untuk semua penduduk dekat sini. Kita tidak mau yang jawaban KIV yang sementara, kita mau jawaban yang kita semua puas hati, win-win situation antara satu sama lain. Betul. Jangan bagi jawaban yang setengah tepat. Kalau boleh, ini kebaikan untuk semua kita penduduk ini. Semua tempatan lah, bukan kita sini orang luar. Betul. Jadi kita tuntut hak kita sebagai anak Jati. Iya. Rasanya tidak salah kan? Betul. Ini yang kita pertikaikan sekarang. Kenapa dorang buat kita macam datang? Dibagi, di-apply susah, ditendang senang. Oke. Kalau semua pun kita guna prosedur yang betul, dorang tidak berani untuk menjawab, kita terpaksa ambil pilihan terakhir. Oke. Ini sih pilihan kita dah. Oke. Terima kasih. Jadi lebih bagus mereka sanggup berdialog sama kita daripada dorang kena maki hamun sama seluruh rakyat sama. Oke, mantap. Oke, Angela. Ya, mantan. Memang ada penyerahan lah. Ini ada penyerahan petition kepada pengurus pusat. Okay. Tetapi sehingga hari ini kami tidak ada kalung balas daripada pihak LBDP. Kami juga ada write-in kepada LDPT orang besar bertemu janji. Kami menggunakan saluran yang betul. Cuba meminta LDP supaya berbincang baik-baik supaya kita ada satu win-win punya situation. Okay? Tetapi kami tidak dilayar. Kami tidak diberi peluang. So, Kak Dewi, apa yang kamu sampaikan? Cepat, panas ya. Kami mau dialog, Datuk. Kami mau dialog. Penduduk mau dialog. Dialog. Jangan halau kami. Tolong dialog sama kami. Tolong dialog dengan kami. Ya, bincang kami teruskan. LPPB dialog dengan kami. Dialog dengan kami. Oke. LPPB. Dialog dengan kami. Apapun kita tunggu keputusan macam mana. Kamu saya rasa teruskan dengan program pun sudah maklumkan. Tuan cakap di Magidong ni, kalau boleh jangan ada bersorak, jangan ada yang merobok supaya keadaan tidak menjadi pecah kacau.
Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Saya Ridwan, PPM Tanjung Arum. Saya memohon jasa baik penghuni semua agar dapat berkenan. Saya sebagai wakil kerajaan di sini akan coba membantu Anda semua untuk kita sama-sama mencari jalan penyelesaian yang terbaik bagi isu rumah bangsa ini. Saya juga sudah telah bertemu dengan pihak LPPB pada 6 hari bulan Januari yang lepas, mengangkat suara-suara dan keluhan-keluhan penduduk di rumah bangsa ini, dan kita tunggu dan lihat, kita tunggu apa tindakan yang akan dilakukan oleh pihak LPPB. Cuma pada hari ini saya mohon janganlah ada provokasi ataupun keadaan yang kurang menyenangkan. Kita ada pihak berkuasa juga di sini, dan sebagai langkah pertama saya minta Kak Dewi. Tuan Ridwan, kalau boleh kami mau Datuk Maksiu yang bersuara. Boleh ya? Tolong bagi saya, tolong kalau boleh tolong serahkan memorandum. Boleh. Jadi saya boleh serahkan memorandum kepada Datuk Maksiu. Nanti saya coba maklumkan kepada Datuk Maksiu, ya. Biar mereka lakukan dulu program mereka. Saya juga telah memberi sedikit komen kepada pengurus Parlemen tadi atas acara hari ini. Jadi kita biarkan dulu buat punya program, dan saya akan coba bawa suara-suara Anda semua kepada pihak LPPB, oke? Ya. Sabar. Ya, Tuan Din, ada apa-apa mau cakap? Ya, pasal kita punya sini dah sini, tenda panas. Panas. Ya. Oke. Kita harap chairman kita Datuk YB Maksiu Badah bagi dulu kita pulang untuk tinggal di sini, dan kalau boleh rancanglah dulu sebelum buat sembarang kerja-kerja pemindahan di sini. Oke. Kami ini bekas kena PKP sengsara ini di sini. Betul. Masih. Oke. Tuan Yazir, ada apa-apa mau cakap? Tidak? Saya rasa rekan-rekan yang lain pun sudah bercakap apa yang patut. Cuma kalau boleh saya mau kawasan perumahan ini di baik pulih lah. Oke. Nampaknya kita ni sudah lama tidak pernah di baik pulih. Betul, tidak general. Dan kalau betul mau kasih pindah pun cuba buat satu penempatan yang berdekatan lah. Kerajaan sebenarnya memang banyak tanah juga dengan agensi lain. Saya mohon pihak kerajaan dapat mengambil jalan yang betul, bukan jalan yang salah macam sebelum ini. Oke. Nah itu sih. Oke, mantap. Nah, ini acara dorang. Jangan begitu. Jangan orang susah. Bang, ada apa-apa boleh share sikit? Kita penduduk sini kan? Ya. Oke. Apa yang saya tahu tentang penduduk ini? Yang ini tidak membantah, cuma minta yang punya hak. Betul. Untuk dapatkan sebuah rumah. Iya. Jadi sebagai penduduk di sini yang sudah lama, mereka ini berhak. Betul. Jadi apa tugas itu LPPB? Apa fungsi dia kepada rakyat? Iya. LPPB ini dia sediakan perumahan untuk rakyat di Putih, di Poti. Iya. Jadi sepatutnya itulah yang buat, bukan tersalau. Iya. Jadi saya mengharapkan agar ada macam kesimpulan yang dapat supaya masalah rakyat dapat ditangani dengan segera lah. Betul. Terima kasih ya. Oke, terima kasih, Bang. Ini mudah-mudahan dikasih mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Kayak apa nih, Bang?
kasih sampailah sedikit. Semua dengar apa yang dia cakap. Nggak tahu bang, aku nggak tahu bang. Samsul, kita penduduk sini kan? Ya. Oke, jadi penduduk sini, kasih lu sepatah 2 kata untuk kalau bagi rumah. aku nyangam juala lagi satu tajuk durang nih lah. Oh ini Jo bukan Jo. Bukan ke Jo. Acara menyaksikan penghuni keluar rumah. Jo ndak ngam Jo. Betul Jo ndak ngam. Nah, kita sini ada berapa pintu? Berapa penduduk sini? 341 keluarga. 101? Ayo. Mbah 311. Oke. Nah, saya bah ini 11 blok kan? 11 blok. Oke. Masa dia tuh nak Mas Yung pun mau bercakap. Kau tuh bercakap. Apa? Dia bercakap sekarang. Kita pergi sana. Oke. Di mana IPPB ahli lembaga telah bersetuju untuk menamatkanlah siwaan di rumah Pangsang ini berdasarkan kepada laporan-laporan daripada teknikal. JKR pun telah membuat laporan kepada kita dan pihak IPPB juga telah melantik satu konsultan, yaitu salah satu serikat yang ekspert dalam bangunan, yaitu Ikram, dan dia sedang membuat kerja-kerja di sinilah. So kenapa kita buat begitu? Sebab IPPB sebenarnya amat bertanggung jawab kepada semua pihak, terutama sekali dalam soal keselamatan. Kita tidak boleh pandang ringan pasal keselamatan ini, kerana berdasarkan kepada nasihat dan laporan daripada pihak-pihak yang berkuasa, yang expert ataupun pihak teknikal, mereka menyatakan bahawa bangunan yang milik IPPB yang sudah 55 lebih tahun ini tidak lagi selamat diduduki. So atas dasar itu pihak IPPB tidak mau mengambil risiko. Sebagai owner bangunan ini, pihak IPPB tidak mau mengambil risiko, kerana kalaulah palis-palis dalam bahasa kita, ada apa-apa berlaku kepada setiap individu yang tinggal di sini tanpa ada notis daripada pihak kita ataupun pemberitahuan, semuanya itu sebagai owner bangunan ini IPPB akan dipertanggungjawabkan. Itu kami tahu dah. Okey. Siap-siap lah. Jadi maka itu kita buat keputusan, dan sebenarnya keputusan ini bukan baru, lama sudah. Saya berada dalam kerajaan dulu, juga kerajaan sekarang, juga keputusan yang sama. Kita hanya meneruskan keputusan. Soalnya sekarang, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kamu bilang kamu ini orang miskin, aku ini pun daripada kampung juga, sama-sama kita orang susah dan sebagainya. Sebab itu kita bagi kira tempoh sampai 7 bulan untuk meresik-resika di mana ada yang terdekat, rumah-rumah dan sebagainya. Di samping LPPB juga mengusahakan apa yang adalah. Cuma saya paham kamu sudah sebati tinggal di sini, saya tahu. Tempat ini sudah strategik, dekat dan sebagainya. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, sebagai owner bangunan ini, seperti saya katakan tadi, kita bertanggung jawab sepenuhnya. Kita tidak ada message yang lain, kita tidak ada extension yang lain, hanya demi menjaga keselamatan penyewa-penyewa kami dan sebagainya. Nah, tahun ini tuan-tuan dan puan-puan, seperti yang kita sedia maklum, kami akan kuasakan apa yang diputuskan oleh ahli lembaga. Saya pun sebagai pengurus, saya ikut keputusan ahli lembaga. JM pun begitu juga, dan juga penasihat-penasihat teknikal daripada JKR, konsultan dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, kami di LPPB apabila kita bermesyuarat, kami tidak mampu lagi untuk mengeluarkan duit untuk membuat maintenance. Kerana apa?
Kita semua hal maklum. Sekarang apabila COVID melanda, bukan saja semua kita kena, LPPB pun kena. Jadi kita tidak ada kemampuan untuk maintenance lagi. Ini bangunan-bangunan. Kerana apa? Selama itu berpuluh tahun, kos maintenance ini 100% lebih tinggi daripada apa yang kita dapat siwah daripada penduduk di sini. Jadi kita harus juga mengambil kira tanggung jawab LPPB. Okey? Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, hari ini bagi kamu yang sudah kalau soal perbincangan, saya ingat pihak LPPB melalui pegawai-pegawai saya di lembaga sudah banyak berinteraksi. Karena saya dipahamkan, setiap kamu ada ketua-ketua di blok-blok. Jadi dia lebih engage. So, saya rasa itulah kita akan kekalkan begitu. Untuk kamu punya makluman, kalau kamu sudah bersedia, boleh pindah. Kalau belum bersedia, kami tidak lagi pungut siwak. Ya, betul. Tetapi pada masa yang sama, kami tidak lagi maintenance ini bangunan. So, dengan arti kata yang lain, kalau ada apa-apa palis yang berlaku, kami tidak mau lagi dipertanggungjawabkan. Itu clear. Itu sudah lama. So, mana satu Rosemary? Perjumpaan tiada buat. Jadi sebaiknya kamu kena memberikan kerjasama sebaik mungkin kepada LPPB. So saya rasa itu sajalah saya mau sampaikan sejak keputusan daripada ahli lembaga kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dari pihak LPPB, daripada ujung rambut segala ujung kaki, kami ingin memohon maaf atas kepayahan ini. Kami mohon maaf atas keterpaksaan ini, kerana demi kelangsungan bersama-sama kita, demi menjaga kesihatan kamu, keselamatan kamu, kami terpaksa kekalkan keputusan ahli lembaga yang dibuat pada Mac tahun lalu. Saya rasa itu saja. Terima kasih. Tidak, saya ada mau bagi tahu Datuk juga. Sebagai anak jati Kampung Tanjung Aru ni, walaupun saya tinggal di rumah bangsa ini, saya untuk buat saja Datuk. Kalau Datuk cakap tadi disebabkan faktor bangunan tidak selamat, saya sudah berbincang dengan Tuan Rosemary. Saya minta kalau boleh dipercepatkan report ini. Jadi report ini boleh dibagi kepada penghuni-penghuni agar mereka lebih convince bahawasanya struktur bangunan tidak selamat. Sekiranya betul tidak selamat, saya tidak. Kalau betul tidak selamat dengan ada report-report yang sahih daripada engineer JKR whatsoever, daripada Ikram, I believe kalau betul tidak selamat, penghuni rumah bangsa tidak mau buat begini. Mereka sendiri akan dengan rela hati. Itu yang pertama. Dan kedua, sekiranya bangunan ini masih boleh dibaik pulih, saya minta lah sebagai wakil kerajaan di sini, kita cuba cari jalan. Mustahil tidak ada jalan, mesti ada jalan. Kita coba cari jalan. Jadi itu saja yang saya mau sampaikan bagi pihak rumah bangsa. Terima kasih banyak-banyak. Datuk, dan ketiga lagi Datuk, sebagai tambahan, sekiranya perlu perpindahan itu adalah satu keperluan yang mendesak sudah. Saya sebagai wakil di sini mintalah kalau boleh bekerja sama dengan Kementerian KPKT, kerana saya maklum, saya paham memang ada banyak rumah PPR di sini, di Kibabaik ada, di Putatan pun ada, mungkin perlu buat pemutihan. Jadi boleh hantar orang di radio dan orang terpaksa pergi Inanam gitu. Terlalu jauh bagi orang Datuk. Sebab anak-anak orang semua bersekolah di sini. Terima kasih Datuk. Pengurusi lagi cakap. Pengurusi PBB. Mana pengurusi PBB?
lah. Panas tahu ngelang-ngelang. Letak jawatan lagi bagus satu orang lain yang pandai. Jangan jadi orang kada. Kau ambil kerjaan sekarang sejak tiada yang peruntukan. Apa guna ada jadi kerajaan negeri? Tidak tahu. Siapa kata kerja negeri tak ada duit? Ya. Mana dasar kemanusiaan kerajaan? Ya. Ini pun pandemik juga ini pun buka. Kami mau mendapat kami tidak mau kerjaan tidak peruntukan. Mau begini baru datang sini. Mau ramai-ramai baru datang sini. Mau telepon langsung tidak angkat. Gimana betul? Tapi meradapkan dulu. Kami sudah telepon, tapi belum tidak angkat langsung. Rosemary yang tidak mau angkat telepon. Rosemary mana itu surat pada tinggi? Sajis. Ayo deh, jalan. Oke, selesai. Kita surai lah. Balik ke rumah. Terima kasih kepada anggota kita. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Atau pas kerjasama. Bisa sekarang tahun 2020 hotel bekerja hotel. Amak, di mana mau tinggal di Mak? Terima kasih. Amak. Lama. Kereta. Apa? Ya, Oke. Ini kita buat kalau ada lagi masalah. Terima kasih lah. Terima kasih. Wah, ini kita punya speaker nih. Kami bukan mau tunjuk perasaan. Kami bukan tunjuk perasaan. Kami meluahkan perasaan ini. Betul. Betul. Tapi dia bilang masih dengan keputusan dia. Oke. Macam mana tuh, Tun Samad? Jadi keputusan dia kami tinggal sini walaupun apa terjadi. Oke. Dan kita buat sendiri. Terima kasih Tuan. Tetap Pak. Insyaallah. Kita usahakan yang terbaik. Redwan. Terima kasih. Oke. Paliman di mana? Oke.